มตตาให้ตนเอง Ahaṃ sukhito homi, avero homi, niddukkho homi, abyāpajjho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā, sabbā itthiyo sabbe purisā sabbe ariyā sabbe anariyā sabbe devā sabbe manussā sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Alābhā pamuñcantu, ayasā pamuñcantu, niddhā pamuñcantu, sabbadukkhā pamuñcantu, laddhasampattito mā vigacchantu, laddhāyasato mā vigacchantu, laddhapasaṃsato mā vigacchantu, laddhasukhā mā vigacchantu. Kammassakā kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā, yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissati. Yo doso mohacittena buddhasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassatu. Yo doso mohacittena dhammasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassatu. Yo doso mohacittena saṅghasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassatu. นี่ขอขมาโทษพระรัตนตรัย พุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมาโมทนาในกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วด้วยดี เมื่อโมทนาแล้วขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ด้วยเถิด แม้ว่าข้าพเจ้าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรผู้หนึ่งผู้ใดก็ตาม ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรมให้เช่นกัน Buddhaṃ ahosikam, dhammaṃ ahosikam, saṅghaṃ ahosikam.